No todo el terror hace ruido. Algunas de las peores historias de miedo comienzan con el silencio. Imagina que un día desapareces sin siquiera haber salido de casa. Que el mundo siga adelante mientras tú te quedas atrás, esperando a que alguien se acuerde de ti. Esta historia ocurrió en Francia a finales del siglo XIX y no trata de un lugar abandonado ni de un crimen ocurrido a escondidas. Trata de una casa normal, de una familia respetable y una joven a la que dejaron de ver. Blanche Meunier era una joven de buena posición social. Vivía con su madre y con su hermano. Y un día, simplemente desapareció. Durante años nadie volvió a saber de ella. No hubo denuncia, no hubo búsqueda, porque desde fuera todo parecía seguir en orden. Blanche no se había ido. Estaba encerrada en una habitación de su propia casa. Sin luz, sin apenas comida, sin contacto humano. Día tras día, año tras año, no por castigo legal, no por un crimen, sino porque alguien decidió que la joven Blanche no debía vivir su vida tal y como ella quería. Lo verdaderamente perturbador no es solo el encierro, es que absolutamente nadie preguntó por ella. Los vecinos, la sociedad, las visitas. Todos aceptaron su ausencia como algo completamente natural. Y cuando el silencio dura demasiado, deja de parecer extraño. El caso de Blanche Meunier no es aterrador porque alguien la encerrara. Da miedo porque pudo ocurrir durante años sin que nadie interviniera. Porque plantea una pregunta incómoda. ¿Cuántas cosas terribles pueden ocurrir en silencio mientras miramos hacia otro lado?